Naalagaaffeqatigiinnermi Issittumullu ministereqalernissaq tassaasussaavoq nunatsinni soqutigisanik illersukkatsinnik Folketingimi ilaasortaasa kalaallit qanoruna suleqatissaat taavalu aamma Inatsisartut maanngaanniit qallunaat naalagaaffianni susassaqarfinni aqutsisunut attaveqarfissaat pingaarnerpaasussaq. Juunip 18-ianni Folketingimut qinersinerup kingorna naalagaaffeqatigiinnermut Issittumullu ministerimit danskit naalakkersuisuisa toqqaassasut partiip kissaatigaa. Kalaallit Nunaat pillugu statsministerip suliassaqarfianiikkaluarluni ersarippallaanngitsoq IA-kkormiut isumaqarput. Tamanna assersuutitut takuneqarsinnaavoq naalagaaffeqatigiinneq pillugu danskit partiivisa pisortatigoortumik tigussaasumillu politikkeqarnerat takussaanngimmat. Statsministerip suliarpassuami saniatigut una suliassaqarfik pigivaa. Tassanilu tamatigoqqinnaaq soqutigisatut aallaavigalugu sulisoqarneq ajortoq isumaqarpugut. Kisiannili immikkut ministereqalernikkut taanna aaqqinneqarsinnaasorivarput, uagut soqutigisagut taavalu taanna sammineqarnerunera aallaavigalugu soqutigisatta illersorneqarnissaat aqqutissiuunneqarsinnaammata. Nunarput Issittorlu pillugit ministeriaqarfeqalernissami piumasaqarneq partiit ilaannit isumaqatigineqanngilaq, Partiit Demokraatininngaanniit ilissi sooruna isumaqatiginngikkissi? Isumaqatiginngilarput nutaamik Grønlandsministerialiortoqarnissaa, Demokraatit isumaga naapertorlugu isumaqaratta naliliinerusoq uagut nammineq sapertugut. Taamaattoqannginnami. Namminersulivinnissap tungaanut suliassaq Folketingimi suliassaanngilaq, maani Inatsisartuni suliassaavoq. Apaatiumik paasisinnaanngiliuk, taamatut siunnersuuteqartut eqqarsaatigalugu sutigut akornutissaqarami? 1987-imi Grønlandsministerium atorunnaarsinneqarpoq. Taassumalu kingorna aamma susassaqarfiit arlaleriit angerlaannikuuagut, Demokraatininngaanniit aamma tamanna tanngassimaarutigisorujussuuarput. Nutaamik ministeriumimi sanasoqassappat imaluunniit ministerilissagutta isumaqarpunga aamma ukiortaaq 20 uteqqissasugut. Taamaaliorusunngilagut. Massakkut Helle Thorning-Schmidt statsministeritut nunarput sinnerlugu ministeriuvoq. Ilaatigut uparuarneqarpoq saqqumilaarpallaannginnera. Tassuunartaatigut iluatinnaateqannginnami. Soorunalimi iluatinnaateqarsinnaagaluarpoq, kisianni uani isumaqaannarpoq Kalaallit Nunatsinniit aallartitaasimasut Folketingimut suliassatik iluamik suliarisimanngikkaat. Massakkut imatut inissisimavugut tusaaneqanngitsutut taalluta. Kisianni taamaattoqanngilaq, isumaqarpoq Kalaallit Nunatsinninngaanniit aallartitaasimasut suliassatik naammassisimanngikkaat. Taavalu ersarissumik aammalu tusaajuminartumik Folketingimi nipeqarsimanngitsut. Naatsukullammik ilissi kivitseqataassagussi ministeriaqarfeqassanngippat qanoq torrannerusumik qanoq angusaqarsinnaasorivisi? Uagut Demokraatininngaanniit qineqqusaarpugut ersarissumik aammalu qanoq tassaniissalluta, taavalu suliassaq Inatsisartuniikkami, tassani aamma qaninnerujussuarmik suleriuseqartussaavoq, Folketingimi issiasunit Inatsisartuni naalakkersuisunilu ministerialiorneq aaqqissutissaanngilaq. Randi Vestergaard Evaldsen, Folketingimi qineqqusaartoq, qujanaq takkukkavit.